Saɛid Saɛdi, teẓriḍ, makken i d-nemmeslay ɣef temɣarin, makken i ɣriɣ Malḥa, tusa-d deg wallaɣ-iw Kamira yenḥafen akka tura, wahat mačči ḥaca nettat i yellan, aṭas n tlawin nniḍen. Mmektaɣ-d Nna Newwara s tejmilt i terriḍ i temɣarin, mmektaɣ-tt-id ula d nettat, amek i tezza tasa-s, u mmektaɣ-d akk imeḥbas-nni, makken i kkaten, makken i xeddmen la torture di le sous-sol. Yella kra n wawal i tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef annect-akini, a Saɛid Saɛdi? Tura llan kra k-qqaren, ma d agella, yella yiwen di lḥebs, ula wacu tzemreḍ ad s-txedmeḍ. Tamezwarut tzemreḍ ad tɛawneḍ imawlan-is. Axaṭer yella wanida winna iruḥen ar lḥebs, mačči d ameḥbus kan i iruḥen. D winna i yesɛacayen arraw-is, axxam-is, tawacult-is i merra. Xerṣum, xas ciṭuḥ, xas drus, ayen nexdem d aṭas. Ayɣer i d-nniɣ annect-agi? Xaṭer ma yella umeḥbus, yella yettuɛetteb, yella tettwakkes-as tlelli, yettwakkes-as wawal. Ay yernu as-inin, ssnen amek i sexdamen, ssnen amek i sexdamen, amek i reggwin allaɣen imeḥbas. Ruḥ tura k-id-refden arraw-ik wigi, ufit tettazzaleḍ akkagi, atan ad mmi-k yelluẓ, atan mmi-k yettru, atan mmi-k walaɣ-t yeffeɣ-d ḥafi. Ma d agella ur t-nɛawen ara, tamezwarut yella wanda nxuṣ, yella wanda necceḍ, yella wanda neɣleḍ, yella wanda nexdeɛ. Tis snat, ad nernu ttɛebga i ttɛebga ɣef umeḥbus. Tagi d yiwet. Tis snat, bla mezya-tneɣ. Imeḥbas-agi tura, mačči d akal i yukren, neɣ d axxam i yukren, neɣ ruḥen ɛnan lbanka. Fell-aneɣ i ruḥen lḥebs. Ma d agella nsemmeḥ deg-sen, nsemmeḥ deg iman-nneɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ ma nsemmeḥ deg iman-nneɣ, nsemmeḥ di nnif-nneɣ. Ncemmet iman-nneɣ. Mačči kan d ayen ara sen-nefk ara ixaṣen. Ad ixaṣ nnif i nekkni. Win akkenni yettun, neɣ win akkenni yebɣan ad icemmet, neɣ win akkenni yettnadin ad issefcel ameḥbus, ilaq ara, ilaq ad d-igri deg umezruy, meɛna ilaq ad d-igri deg umezruy akken ad necfu acu i ilaqen ur yettwaxdem ara, acu i ilaqen ad t-nekkes, ad t-nenfu seg iman-nneɣ. Ihi ameḥbus mačči kan d amdan i yettwakksen di taddart neɣ di temdint, amdan d ayen i yettwakksen deg iman-nneɣ i nekkni merra, awer bla mzeyya-tneɣ. Ilaq ad iniɣ belli asmi hedreɣ akked Saɛid Ṣalḥi, qui était à la Ligue des droits de l'homme, yenna-k i taggara-agi, mi ara tqerbeḍ i yiwen, ad s-tiniḍ, a sidi, ur ttestenyi ara, ma tugadeḍ ad tessutreḍ belli ilaq ad d-iffeɣ umeḥbus. Ad tzemreḍ ad d-tefkeḍ ciṭ, aṣurdi, sin, tlata, i wakken ad nɛawen. I taggara-agi, ula tamurt n Leqbayel, am akken ssem-agi ikecmen ar ɣur-neɣ, akken i d-yenna, ilaq ad t-id-iniɣ, mačči bac ad d-wteɣ daɣen wway gar-aneɣ, i wakken ad neffeɣ di tnumi, di nadam-agi i ɣ-iɣedren ciṭuḥ. Ihi ameḥbus iruḥen ɣef wayen yettwali, ɣef wayen yettmenni, mačči ɣef iman-is. Tidet. I iruḥ. Tilelli-nni i f yettazzal d tilelli-nneɣ. Voilà. Xaṭer nemmeslay-d ɣef imeḥbas fi ḥekmen 5, 10, meɛna llan imeḥbas am widak n Larebɛa n At Yiraten, 54 d ilemẓi ttwaḥekmen fell-as i lebda, c'est des condamnations à mort, mais comme merra wigad-agi daɣen i tyemmatin, ad tafeḍ mačči d ayen i nezmer ad nqaḍeɛ.